यादबा इमिग्रेंट सिंगी मथक्ता चथकिबे स्पेशल ड्राइव अमदा स्टेट पुलिस ना मणिपुरदा आइन कायना संगसिलक्पा म्यांमार मचा कुलुमदोय चुराचंदपुर डिस्ट्रिक्ट की कॉन्फुई खुलदगी फगटख्रे पाव अमगी मतुंग इना एडिशनल एसपी अनीना लुसिंगदुना ngasi अयु पुंग 12 मखाई ताबदा चथकिबे ड्राइव अदुदा म्यांमार मचा नुपा तरुक नुपी तरा अमसुंग अंगांग तरेट फगटखिबनी हाइरी फारबसिंग अदु सातबाबना मांडव खमिनथांग न्यू लमका अमसुंग चुराचंदपुरदा थमख्रे मियोइसिंग असे हुजेक सिंघाट सब डिविजन दा सेमगटलिबा डिटेंशन सेंटर असे लोइसिलबा मतुंगदा मफम असिदा थमगनी हाइरी ngahak leitana Myanmar macha kaya Indo Myanmar ngamkhai lansinuna Manipurda leirambadagi police na phaba punbagi thongdok kaya leibadagi lenga nachura chanpur tengnopal amasung sandelda temporary shelters hangtoktuna makoibu thamnana bukhanari churachandpur district ta hojik Myanmar macha chama kumapan detention camp amada thamli haina report sing hairi April tang taruk ki ayuk pung taruk makhai taba matamda Imphal East amadi West District Police ki Special Commando Unit amadi Ukhrul District Police ki apunna kanguna phare hariba Zora Jajo chahi nifunithoi amadi machanpi Laisa Jajo chahi kunithoi apokpa Risum Hau leifam Nongdam Tangkhul hojikna yangan pukpi awang lekai de leiba mioi ani asi Manipur Naga People's Front MNPF ka karigumba hiram amata da mari leinade hairi April ki tang ahumda Ukhrul ki bazar manungda bom pokhai hankibasingi thongdokta Chennai amasung MNPF ki khutsu khulai puthok pusin tawada Chennai haina maral thangjinduna misam phajinbaki thawong asi Manipur Police Commando na thijinbada haisingdaba amadi athuba matamda kanagumba kharada maral sijillaga miya mamangda MNPF lan uhanaba thawong jathari haina aina thingkraba MNPF na jerot amada phondorakli police na minungsi leitana phabiriba jora jajo asi yengang popi bazar da sa thongma yolaga sel tanuna yamna wana hingna bokhona jaribi miyoini amadi majana pile sa jajo asi mamana wana khotna duna biramangol college da graduation tamalibi mairoi amani hojik graduation tamna laikai gi angang sing tuition tawduna sel tanjariba miyoini handak Ukhrul da mathang manaw naina bom pokai khibasingi thoktok asi Nationalist Council of Kanglei na sop kauba organization asina chathabani haina April 5 da claim tawrakhre claim asina taklibadi Manipur Police Commando gi thijinbada haisingdaba amadi makhoigi haisingdaba singdu kupsinna bakhatnabada mara leitaba kari sukhangjadaba misam nupi angang singda ngammi habaki matagum maral thangjinduna pharaga FIR pansinduna police custody da namsinduna awat anai tawbasi human right violation tawbani hairi All Manipur United Clubs Organization amukogi meeting makada Imphal East District United Clubs Organization idokona loop asiga chatminariba Apex Organization amadi club singloinena district asida makata na free eye camp with distribution of spectacle gi thoram pangthokre ngasi ayu pungma pandagi hoduna United Clubs Khurai lading mamlaikaina sinduna club asigi area da free eye camp with distribution of spectacle program ama pangthokre program asida amukogi vice president ke Helen secretary publicity Laisram Krishna Chandra Dr. M Ranjana assistant professor ophthalmology department Janims T Dizo Mangang president Iduko Madi L Jayanta president the United Clubs Organization na mathangsina chief guest of honor masung president oina saruk yakhi camp asida nupa nupi amadi angang yauna miyoi chama yankhai hena mitla yangki amadi mathau taba spectacle singsu yanthokki amukona matam supada iramdam khunai asi masamau fanana de yektana leiba yamnamak mathau tai haina lawi hairi tinjang kaijang daba khunai gi miyam amana khulingduna malemda henna chawkhatpa henna maning tamjaba iramdam ama ohenra haibase tangai phadabani hiram khudingna sothana uraba chawkhatpada thintaraba lamdam ama oirakpa haibasi kanana su pamnade adumakpu phibam asida lakpagi mamidi yamna chauna uri masidagi kannana bahna bahabasida iramdam gi club organization association singi su thawdang yamna chauna leiri maramaduna organization singna magi jagada tawpham thokpa mathau taba thabak sing thinthadana tawbinaba amukogi maikaidagi appeal tawrakle Manipur CPI losingba RK Tampasana LS RK Sanajawma masi ayuk lekhidre mahak masagi chahi butaruk sukre
Comrade R.K. Tampasana Apopole Kitraba R.K. Samungo asi Bistupa District Manung Zanba Nambol Thiam Dagini Mahak ngasi ayuk ngan pung mga minitara tabada masagi yunda aroiba yahiptan ki Mahak kumja lising amachamapan kuncha tereta Nambol Thiam da pokki Manipur State CPI da hokibe kumja lising amachamapan hupumapan da yauki jahitara hena Nambol Kendra CPI ki local secretary oirambatanatana CPI Manipur State Council ki councillor amadi Lomilo Bistupa District ki lusing basu oirami masi Comrade R.K. Tampasanana Ikang kangawdana laikidabada Imphal da laiba Manipur State CPI ki office da CPI National Executive Member Dr. M. Narayauna State Party ki lusingba amasung thaupuba sing yauna awaba pongdokpagi thoram ama pangthokre Comrade communication will character, commitment, determination, party sida, pusi kathok chabar bisa kumaku, party si samdara, mana party outer bagi rajniki struggle chamu bagi, hengamam thopa bagi hanpanai kana, hengamam mayunde hangamam kai sida lerki bisa. Ordinary comrade mani to ignition committed, determined, disciplined party comrade. We salute to his determination, to his ideals. Sigi kathok thopa masi. Asli ki nahona community mesu, mongoni ki parata minai ba kaya